كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. فقه المنهج доьшуш, أركان الصلاة, ламазан арканаш йийцина девлира вай, уьш хӀокху муаллифо 13 рукн ю эли. ТӀаккха уьш йийцинчул тӀаьхьа سنن الصلاة, вай деш долчу ламазан суннаташ дуьйцуш йолчу метте хьакхаьчна вай. السنة бохуш дерг, هي иза, ما يطلب من الإنسان, ما и хӀума ду, يطلب лохуш, من الإنسان адамегара, فعله и дар, على غير سبيل الحتم, хадам бина, ца дича ца долуш, тӀедожийна новкъа а доцуш. Оцу ду, тӀаккха, безусловно, ца дича ца долу бохуш, оцу новкъа а доцуш, муха, بحيث يثاب المسلم على فعله. Дича бусулба стагана цо и хӀума дича цунна мела а хуьлуш, ولا يعاقب على تركه, цо и дитча цунна Ӏазап дийр доцуш долу хӀума ду иза. Масалан, фарз ламаз санна, масалан, хӀинца, фарз марха санна, адамо, масалан, ца дича ца долуш, хадам бина цунна тӀедиллина хӀума ду-кх иза, фарз цунах олу. Амма суннат, иза адамо, масалан, цунна хадам бина, ца дича ца долу аьлла, оцу новкъа тӀедиллина дац иза, дича мела болуш, масалан, ца дича Ӏазап дийр доцуш долу хӀуманашах ду уьш. ТӀаккха суннат аслан, суннат иза вай хӀара жайна дӀадолош юьхьанца дийцира. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу хӀума а, цо дина долуш долу хӀума а, я цунна хьалха цхьаммо цхьа Ӏамал йина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а тайна магийна долуш долу хӀума, тӀаккха оцунах суннат олу. Вуьшта аслан ша долу сунната, дита бусулба динехь иза мегаш дац. ТӀаккха вуьшта делахь, масалан, цхьа суннат йолуш йолу Ӏамалшах цхьа Ӏамал адамийн йисарх, делахь кхидолу суннат шен ницкъ кхочу барамехь, Делера шена ял лохуш, мела лохуш лелош а волуш, иштта цхьадолу суннат цуьнан дисарх я кӀадо йина, мало йина, иштта оцу бахьанашца я гӀелвелла хилла оцу бахьанашца, цуьнгара и дисарх цунна Ӏазап дийр доцуш ду аьлла. Амма, къуръаниюнаш олуш, иза кху хавариджашах шира, ци хавариджи, фуруӀашах цхьа дакъа ду иза, цхьа ответвление ю иза. ТӀаккха Къуръано бохург декхий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан, хьадисаш, сахьаби, имами, церан къамел а къобал ца деш, тӀаккха иштта и санна галваьлла, и санна долу хӀума леладан иза мегар дац. Цундела боху кхо иза, هي ما يطلب. Иза ما и хӀума ду يطلب лохуш من الإنسان адамегара. Суннат хӀун ду адамера лоху, فعله и дар. على غير سبيل الحتم. Хадам бина, тӀедожийна доцучу новкъа. Ца дича йиш яц бохуш, иза а доцуш, дича мела хуьлуш, ца дича Ӏазап ца хуьлуш долу хӀума ду иза. وللصلاة, хӀинца вай, ламазна, أركان, арканаш ю, уьш вай йийцар, وشروط, бехкамаш бу, бехкамаш вай бийцар. لا بد من فعلها, тӀаккха уьш ца дича ца довла, على سبيل الإلزام, тӀаккха тӀедожийна, ца дича ца долучу новкъа. Кха. أو الحتم. Иштта я шеко йоцуш ца дича ца долуш долу оцу новкъа. ХӀунда аьлча كي تصح الصلاة, ламаз иза нийса хила и мага. Ца дича ца довлуш хӀумаш ду уьш, и арканаш, и шуруташ. Я рукн йицча, я шарт дичча, ламаз лорар дац. وقد ذكرناها فيما سبق, вай уьш хьахийна боху хьалха, хӀокхул хьалха. وللصلاة, ламазна, أيضا, иштта سنن, суннаташ ду, يطلب من المصلي فعلها, ламаз дечуьнгара лохуш уьш дар. ولكن, хӀетте а, لا على سبيل الحتم. Иштта хадам бинна, тӀедожийна доцуш. بحيث يزداد ثواب الصلاة. بحيث, оцу агӀор, يزداد, совбер болуш, ثواب الصلاة, оцу ламаз дарна, оцу ламазан ял, мел, بفعلها, и суннаташ дарца, ولا عقاب على تركها, и суннат дитарна Ӏазап хир дац. وهذه السنن كثيرة, и суннаташ дукха ду боху. وهي تنقسم في مجموعها إلى, и суннаташ декъало шаьш шадерш а цхьаьна, إلى سنن تؤدى قبل الصلاة, ламазал хьалха кхочушдан дезаш суннаташ ду, وسنن تؤدى في أثنائها, ламаз дечу хенахь оцу юккъехь кхочушдеш суннаташ ду, во время, ламаз дечу хенахь. وسنن تؤدى عقبها, и ламаз динчул тӀаьхьа кхочушдеш суннаташ ду. ХӀинца хьалхарниг: السنن التي تؤدى قبل الصلاة, ламазал хьалха деш долу суннаташ, кхочушдеш долу суннаташ. الأول, хьалхарниг, الأذان, азан дар ду, моллал кхайкхар ду. وقد مر تعريفه, хьалха даьлла и азан довзийтар, хьалха дийцина боху. وقد مر تعريفه وبيان دليله, цуьнан далил билгалдар хьалха даьлла, وشروطه, цуьнан бехкамаш билгалбар а, وما, и хӀума билгалдар а, يتعلق بذلك, оцу азанах хӀотталуш мел долу хӀума, иза билгалдина боху хьалха, хӀокху жайна хьалхенехь. الثاني, шозлагӀа дерг, الإقامة, икъамат ду. وقد مر أيضا تعريفها, иштта икъамат довзийтар, иза хьалха дийцина, وبيان شروطها, оцу икъамат шуруташ, бехкамаш билгалдар а, тӀаккха والفرق بينها وبين الأذان، وبيان شروطها, тӀаккха цуьнан бехкамаш билгалдар а, والفرق, тӀаккха башхалла билгалъяр а, بينها, оцу икъаматний, وبين الأذان, азанний юкъехь йолуш йолу разница, башхалла и билгалъяр а боху. Изан ламаза, вай ламаз, фарз ламаза суннаташха, ламазал хьалха кхочушдеш долчу суннаташха ши суннат хьахий кхо: хьалхарниг азан, шозлагӀниг икъамат. ТӀаккха кхозлагӀниг, اتخاذ سترة أمامه. ТӀаккха шена хьалха цхьа пардо, сутрат олу цунах, занавес а, масалан, кирхь. Кирхь олу занавесах, кирхь. Масалан, хьалха, масалан, цхьа Ӏаса санна хӀума дӀайогӀар, я хьалха гӀант хӀоттадар, я муьлхха хьалха хӀума йиллар ду иза. ТӀаккха шен ламазан ша дӀахӀуттуш шена хьалха, تحول, тӀаккха и юкъа а юьйр йолуш, بينه وبين المارين, бохург ду, масалан, ламаз дечунний, цига хьалха дехьа волуш цхьаъ валахь, цу юкъехь хир йолуш и хӀума. ТӀаккха оцу хӀуманна чоьхьа агӀор вер вац, дехьа волуш оцу ламаз деш волу стаг волчу агӀор. Арахьа агӀор иза цунна хьалхаш дехьа валарх хӀума цуьнан ламазан зе хир дац. كجدار, пенега а тера, وعمود, бӀогӀамега а тера, وعصا, Ӏасега а тера боху цо. أو كأن يبسط أمامه مصلى كسجادة, я шена хьалха, масалан, ламаз деш йолу хӀума тосар ю цо, كالسجادة, ламаза кузанега тера, ونحوها, цуьнга тера йолуш йолу хӀума тесна. فإن لم يجد, масалан, цунна дӀайогӀу шена хьалха Ӏаса а ца карахь, я дӀахӀотто хӀума а ца карахь, خط خطا шена хьалха, масалан, иза лаьттахь ламаз деш валахь, я гӀамари аренахь валахь, я арахь валахь, сиза хьокхур ду цо боху, дӀайогӀу хӀума ца карахь. روى البخاري дийцина ва Муслима дийцина عن ابن عمر رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара аьлла, كان вара аьлла, إذا خرج ша араваьлча يوم العيد, Ӏийд дийнахь, أمر цо амар дора, بالحربة цхьа жима цхьамзаца, فتوضع и буьллура, بين يديه цунна хьалха, и жима цхьамза дӀабохура боху. فيصلي إليها, цу тӀе верде ламаз дора цо, والناس нах хуьлура وراءه оцу пайхамарна тӀехьа дӀахӀуьттий. وكان يفعل ذلك, иштта Делан элча вара, صلى الله عليه وسلم, иза деш في السفر новкъахь ша волчу хенахь. الحربة бохуш дерг رمح قصير, йоца боца цхьамза бу иза, йоца копьё ю иза. عريض النصل, тӀаккха шен буьххье юллуш йолуш йолу, тӀаккха шен буьххье юллург, наконечник ю-кх иза, иза шуьйра а йолуш. بين يديه бохуш дерг, масалан, цуьнан маьӀна قدامه, шена хьалха бохург ду. والأفضل, деза дерг, أن تكون السترة, тӀаккха и хьалха лоцуш долу кирхь, и хьалха юхуш йолу хӀума, и пардо хилар ду, قريبة герга, من موضع سجوده, цо сужда дечу меттиган герга хилар. فقد روى البخاري дийцина ва Муслима дийцина, عن سهل بن سعد, СаӀд кӀант СахӀлах, رضي الله عنه, قال, цо элира: كان بين مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين الجدار ممر الشاة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш дӀахӀуттуш йолу меттигний, пений юккъехь, уьстагӀ чекхбаллал меттиг яра аьлла. Бохург ду, иштта герга ша дӀа оцу сутратна, оцу кирхьан, оцу пардон, пен балахь, бӀогӀам балахь, цунна иштта герга хуьлура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламазан дӀахӀоьттинчу хенахь боху маьӀна ду цуьнан. مصلى бохуш дерг موضع السجود, сужуд даккха, كان дара, بين مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуд деш йолу меттигний, وبين الجدار, пенаний юккъехь яра ممر الشاة, уьстагӀа дехьа баллал меттиг яра боху цо. مصلى бохуш дерг موضع السجود боху цо, сужуд деш йолу меттиг ю. ممر الشاة бохуш дерг سعة ما تمر منه الشاة бохург ду боху. سعة ما تمر منه الشاة, уьстагӀал дехьа баллал оццул шор толера боху цо, расстояние яра боху цо, промежуток. Иза ламазал хьалха долуш долу суннаташ дара, уьш кхо суннат ду: хьалхарниг азан, икъамат, хьалха пардо лацар. السنن التي تؤدى أثناء الصلاة, ламаз дечу хенахь оцу юкъехь кхочушдеш долу суннаташ, во время молитвы деш долу суннаташ, وهي, иза уьш, أيضا, иштта, تنقسم إلى قسمين, уьш шин декъе декъалуш ду, أبعاضаш ду ва هيئاتаш ду. ТӀаккха أبعاض ва هيئات бохург, أبعاضаш, فالأبعاض, хӀинца кхо билгал до, فالأبعاض бохуш дерг, كل ما, и хӀума ду, يجبر, дузуш, تركه, иза дитар, بسجود السهو, вицваларан сужуд дарца. Возмещать до иза боху. في آخر الصلاة, ламаз чаккхенехь. Уьш أبعاضаш ду, дакъа олу цунах, بعض бохучунах ду-кх иза, жамӀ ду-кх أبعاض. والهيئات бохуш, уьш куьцаш ду, тӀаккха делахь а, цуьнан кху фикъхӀи Ӏеламнаха кхара билгалдарехь и хӀун ду, كل ما, хӀора и хӀума ду иза, لا يجبر, ца дузуш, تركه, и дитар, بسجود السهو, вицваларан сужуд дарца. إذن, и هيئاتашах, масалан, хӀума дитича, вицваларан сужуд дан ца деза. Делахь а, أبعاضашах хӀума лаамехь дитича ламаз, духа эр ду кхо, оцу абӀадашах хӀума вицвелла дисча, ламаз чаккхенехь салам дале хьалха суннат, сужуду сахӀва дан деза боху кхо. Амма оцу хӀайъаташах хӀума цуьнан вицвелла дисча, тӀаккха цунна вицвалар сужда а ца деза цо, я цо уьш лаамехь дитча, ламаз доха а ца духу цуьнан. ХӀинца и хӀора билгалдийр ду кхо, وسنشرح боху кхо. Оха тӀехь билгалдийр ду سجود السهو, вицваларан сужуд хӀун ду, وما и хӀума يتعلق ша хоттаделла хила долуш долу به оцу вицваларан сужудах. من أبحاث آخر الكلام عن أعمال الصلاة, кху ламаза, кху белхаш дуьйцучу меттехь, къамел чаккхенехь, оцу бахьсашкахь билгалдийр ду боху кхо. ونبدأ, вай хӀинца дӀадуьйлало боху кхо, بتعداد أبعاض الصلاة أولا, ламаза абӀадаш уьш хьалха билгалдарца дӀадуьйлало вай боху. ثم هيئاتها, цул тӀаьхьа цуьнан хӀайъаташ билгалдарца а, ثانيا, шозлагӀа. الأبعاض бохуш дерг иза дакъош ду, вай хьалха ма-аллара. Уьш, кху хьалхарниг التشهد الأول, хьалхар ташаххуд ду, ташаххуд вай дийцара ламазан арканашкахь. Хьалхар ташаххуд бохург хӀун ду? Масалан, делкъа ламаз я малхбуза ламаз я маьркӀажа ламаз деш валахь, ши ракаӀат дӀадаьлча доьшуш долу ташаххуд, цунах التشهد الأول олу, иза дешар суннат ду. ТӀаккха ويقصد به, цунах хӀинца التشهد الأول бохучунах лууш дерг хӀун ду? Боху кхо: التشهد في الجلوس الذي لا يعقبه سلام. Масалан, шел тӀехь салам дала ца дезаш долу, охьахаарехь доьшуш долу ташаххуд ду иза боху. ХӀинца ма-аллара, деа ракаӀат ламазах ши ракаӀат дӀадаьлча, я кхо ракаӀатах ламазах ши ракаӀат дӀадаьлча доьшуш долу хьалхара аттахь ду-кх иза, хьалхара ташаххуд ду иза. وهو الجلوس, иза, الذي, и охьахаар ду иза, يكون على رأس ركعتين, ши ракаӀат дӀадаьлча охьахаар ду иза боху цо. في صلاة الظهر, делкъа ламазехь, والعصر, малхбуза ламазехь, والمغرب, маьркӀажа ламазехь, والعشاء, пхьуьйра ламазехь. فيسن التشهد فيه, оцу меттехь, оцу охьахаарехь, ши ракаӀат дӀадаьлча охьахаарехь, аттахь дешар суннат ду боху кхо. جاء في حديث المسيء صلاته. Масалан, جاء في حديث المسيء صلاته, шен ламаз вон деш хила волуш волчу оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стагана и ламаз хьоьхуш оцу хиллачу оцу хьадисехь хьадеана ду, عند أبي داود гергахь, пайхамар оцу стаге аьлла: فإذا جلست, хьо охьахиъча, في وسط الصلاة, ламаз юккъехь бохург ду, ши ракаӀат дӀадаьлча, فاطمئن, хьо саца цигахь, وافترش, хьайн аьрру ког, ифтираш олу иза, оцу тӀе охьахаа хьо, وافترش فخذك اليسرى, хьайн аьрру, тӀаккха кога тӀе охьахаа хьо, ثم تشهد, цул тӀаьхьа ташаххуд дешахь, аттахь дешахь аьлла. والدليل على أنه سنة, далил и суннат хилар тӀехь, وليس بفرض, и фарз ца хилара, фарз а ца хиларна, ما رواه البخاري дийцинарг ду, ومسلم дийцинарг ду. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام, Делан элча, тӀаккха хьалагӀаьттара аьлла, في صلاة الظهر, тӀаккха делкъа ламаз дечу хенахь, وعليه جلوس, масалан, ши ракаӀат динчул тӀаьхьа, охьахаа везаш волушехьа, пайхамар хьалагӀаьттара аьлла. فلما أتم صلاته, ша шен ламаз кхочушдинчул тӀаьхьа, سجد سجدتين, вицваларна ши сужуд дира цо боху. أي للسهو, вицваларна, تعويضا, ша меттахӀоттош, عن التشهد الأول, хьалхара оцу аттахьа, цунна меттана, الذي, и дара иза, تركه, цо дитина хила долу, بترك الجلوس له, цунна охьахаар дитарца. فلو كان ركنا, и хьалхара ташаххуд дешар, иза рукн хиллехь, لاضطر, иза хьашт хир ма вара, إلى الإتيان به, и ташаххуд деша тевжар вара иза боху, вынужденно хир вара иза. لاضطر бохург вынужденно хир вара иза бохург ду. ца дича ца долуш хир дара цунна тӀехь иза. ولم ينجبر, иза метта а хӀуттар дац, ولم ينجبر تركه, и хьалхара ташаххуд дитар метта хӀуттар дацара, بسجود السهو, вицвалар сужудца. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан къаламца хьалагӀаьттина ши ракаӀат ламаз динчул тӀаьхьа. Хьалхара аттахьият ца дешна-кх цо. Цундела ша салам далале хьалха цо вицвалар ши сужуд дира боху кхо. И аттахьият дешар фарз, рукн хиллехь, вицвалар сужуд даро метта хӀоттор дацара иза, дузар дацара цо иза. ТӀаккха цо гойту иза рукн, фарз ца хилар боху цо, иза суннат хилар гойту цо. Иза хьалхарниг ламаз юккъехь долуш долчу суннаташха хьалхара суннат дара. Оцу абӀадашах. ШозлагӀниг: الصلاة على النبي عقب التشهد الأول. И хьалхара ташаххуд дешча, цу тӀехь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар иза а суннат ду. هي أيضا, иза иштта суннат ду, يجبر تركها بالسجود, и дитар меттахӀотто деза, дуза деза, вицваларна сужуд дарца. Масалан, делкъа ламаз деш валахь цхьаммо, аттахьият доьшуш, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله аьллачул тӀаьхьа, اللهم صل على محمد цо ца алахь. Муьлххачу лаххара сигӀат и ду, цо пайхамарна салават ца диллахь, тӀаккха суннат дуьту цо. Иза цуьнан вицвелла дисахь, салам далале хьалха цо вицваларна ши сужуд дан деза боху кхо. КхозлагӀниг: الجلوس للتشهد الأول, оцу хьалхара ташаххуд деша цунна охьахаа веза боху цо. أي فهي أيضا ثلاث سنن مستقلة. Уьш, масалан, и ташаххуд дешар, оцу ташаххуд тӀехь салават диллар а, и ташаххуд деша охьахаарна, и кхоъ а ша-шах долуш по отдельности кхо суннат ду боху кхо. سنة الجلوس, охьахаар суннат, وسنة التشهد فيه, охьахаарехь ташаххуд дешар суннат, ثم سنة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кхозлагӀниг салават диллар суннат пайхамарна, صلى الله عليه وسلم. ДоьазлагӀниг: الصلاة على آل النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد الأخير الذي هو ركن. ДоьазлагӀниг оцу ламаз юккъехь долуш долчу суннаташха الصلاة, салават диллар ду, Делера къинхетам бехар ду, على آل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара доьзалех къинхетам бар дехар ду. بعد التشهد الأخير, масалан, шозлагӀа аттахьа дешначул тӀаьхьа, الذي هو ركن, шозлагӀа аттахьа дешар, ташаххуд дешар, иза рукн ю. Дальше. Шена тӀехь, масалан, салам лур долуш долу ташаххуд, иза рукн ю элира вай. Масалан, делкъа ламазехь диъолгӀа диъ ракаӀат дӀадаьлча, тӀаьхьара долуш долу аттахьа меркъазнаг, цунна тӀехь кхоалгӀа ракаӀат дӀадаьлча, тӀаьхьара долуш долу аттахьа, уьш рукнаш ю. ТӀаккха цу меттигехь салават диллар рукн ду элира вай, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь оцу пайхамарна салават дуьллуш, юха цуьнан доьзална Делера къинхетам бехар а, иза а суннат ду боху кхо. أي يسن боху кхо, ай суннат ду, عند أداء ركن التشهد, ташаххуд рукн кхочушъярна гергахь, في الجلسة الأخيرة, тӀаьхьара охьахаарехь, охьахуучу меттехь, масалан, тӀаьхьара охьахиъначу хенахь, وركن الصلاة, тӀаккха салават диллар рукн кхочушъярна гергахь а, على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна. الصلاة، أي يسن الصلاة, къинхетам бар дехар, على آل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар доьзалех. لما مر معك من الصيغة الكاملة. ХӀунда тӀаккха цуьнан делил хӀун ду? Оцу пайхамарна салават диллар цуьнан кхочуш долуш долу сигӀат, цуьнан кеп, формулировка, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم аьлла, иза цу меттигехь иза хьадеана долу дела боху цо. Изан, масалан, шозлагӀа аттахьият дешар рукн ю элира вай, оцу и аттахьият деш охьахаар рукн ю, оцу аттахьиятан тӀехь пайхамарна Делера къинхетам бехар, салават дилар олу цунах. ТӀаккха иза а рукн ю, делахь а, оцу пайхамарна къинхетам бехначул тӀехь цуьнан доьзалах къинхетам бар дехар, иза суннат ду боху кхо. ПхоьалгӀаниг аль-къунуту, къунут дешар ду. Вай махдин дешар олу цунах, вай нах, делахь къунут дешар ду, عند الاعتدال, хьалнисвелла валарна гергахь, хьалнисвелча, من الركعة الثانية, шозлагӀчу ракаӀати, рукуӀера. Масалан, Ӏуьйра ламаз, في صلاة الفجر, Ӏуьйра ламазехь. Ӏуьйра ламазехь шозлагӀа бисмал дешна рукуӀе а вахана, оцу рукуӀера хьалнисвелча, махдин дешар, къунут дешар, иза суннат ду Ӏуьйра ламазехь. وفي آخر ركعة من الوتر, масалан, витр ламаза тӀаьххьара ракаӀатехь, рукуӀера хьалавеача дешар суннат ду, في النصف الثاني من رمضان, Рамазан бетта, мархий бетта, шозлагӀчу декъехь, шозлагӀчу декъехь, 15 марха дӀадаьллачул тӀаьхьа, буха дисинчу 15 буьйсанна, тӀаккха витр тӀаьххьара рукуӀе вахана хьалавеанчул тӀаьхьа махдин дешар суннат ду. وفي اعتدال الركعة الأخيرة, тӀаккха тӀаьххьара ракаӀатехь, тӀаьххьара ракаӀатера хьал нисваларна гергахь а, من أي صلاة, муьлххачу а ламазе, بالنسبة لقنوت النازلة, масалан, цхьа бала махкана тӀебеача, йокъал хуьлу иза, масалан, я цхьа кхерам хуьлу иза, я цхьа цамгарш царна, я мацалли царна, Дала иштта бала биъча, боссийча, оцу меттигехь иштта ахь деш долу муьлхха ламаза тӀаьххьара ракаӀатера хьо хьал нисвелча, къунут дешар иза суннат ду боху. روى أحمد, дийцина, وغيره, и воцчо, عن أنس رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال, цо элира: ما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, يقنت, ша къунут доьшуш, في الصبح, Ӏуьйра ламаза тӀехь, حتى فارق الدنيا, хӀокху дуьненах ша иштта дӀакъасталца. وروى البخاري, дийцина, ومسلم, дийцина, عن أنس رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. وقد سئل, цуьнга хаьттинера оцу Анасега: أقنت النبي صلى الله عليه وسلم الصبح, Ӏуьйра ламаза, оцу Ӏуьйра ламазан тӀехь пайхамар къунут доьшарий аьлла. قال: نعم, хӀаъ, элира боху цо. فقيل له: أو قنت قبل الركوع, рукуӀал хьалха къунут доьшарий цо аьлла. قال, оцу Анаса элира: بعد الركوع يسيرا, оцу рукуӀера хьалавеанчул тӀаьхьа, тӀаккха жима хан йолу елча доьшура цо иза аьлла. КӀезиг хан елча. ينظر البيهقي في الصبح وفي قنوت الوتر. Байхьакъи, Сунан аль-Байхьакъи чу хьажа боху кхо, тӀаккха Ӏуьйра ламаз дуьйцуш йолу меттиг а, тӀаккха витр ламаз тӀехь, масалан, къунут дешар, и дуьйцуш йолу меттиг а цига хьажа боху цо. وتؤدى سنة القنوت, и къунут дешар суннат кхочушдийр ду, بأن يثني المصلي على الله تعالى. ТӀаккха ламаз дечо АллахӀан хаза хастам барца цу тӀера дӀаволалур ву иза, хьалхадоккхур ду цо иза. ТӀаккха ويدعوه, оцу АллахӀега доьхур ду цо, بأي لفظ شاء, шена лууш долчу дешнашца. كأن يقول, ша аларг тера: اللهم اغفر لي يا غفور, хӀай гечдеш верг, гечдехьа суна, аьлла. ولكن الكمال, делахь а кхочуш дерг, дуьззина дерг, في أدائها, и суннат القنوت кхочушдарехь, يكون بالتزام الدعاء الوارد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك, оцу къунутехь пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана долуш долу дуӀа, цу тӀехь сацарца, и дешарца, иза кхочуш, иза дуьззинарг ду, кхочуш дерг ду, боху цо. روى أبو داود, дийцина, عن الحسن بن علي, Ӏелин кӀант Хьасанах, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна. قال, цо элира. Оцу Хьасанас элира, Ӏелин кӀант: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано шена Ӏамийра, كلمات, дешнаш, أقولهن, ас уьш ала олуш, في الوتر, витр ламаз тӀехь, къунут доьшучу хенахь: اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت, аьлла. اللهم اهدني, я АллахӀ, ахь со нисве, فيمن هديت, айхьа нисбинчаьрца. وعافني فيمن عافيت, ахь со маьрша вита, со могуш а, маьрша а вита ахь, айхьа могуш, маьрша битинчаьрца цхьаьна. وتولني, ахь хьо суна тӀехӀотта, ахь сан гӀуллакхаш, ахь иштта леладе, ахь суна Ӏуналла де, боху цо, فيمن توليت, айхьа хьайн Ӏуналле хьаэцначаьрца цхьаьна. وبارك لي, ахь суна беркат де, فيما أعطيت, ахь суна делла долчу хӀумангахь. وقني, ахь со ларве, شر ما قضيت, хьайн вон кхолах. إنك تقضي, хьо кхел еш ву, ولا يقضى عليك, хьуна тӀехь кхел ян цхьа а да вац. وإنه لا يذل من واليت, хьо тӀехӀоьттина, ахьа хьайн Ӏуналле, Ӏалашоне хьаэцна волуш волу саг, тӀаккха иза сийсаза хир вац, цуьнан сий дойр дац, ولا يعز من عاديت, ахь мостагӀалла лаьцна волуш волчу стеган цуьнан сий а хир дац, иза сийлахь а хир вац, боху. تباركت, беркате, сийлахь хила-кх хьо, ربنا, хӀай тхан Дела, وتعاليت, лекха а хила-кх хьо, аьлла. ويسن, суннат ду, боху цо, للإمام, имама, масалан, Рамазан баттахь вуьтаргахь, оцу вуьтар ламаз тӀехь, валахь Ӏуьйра ламазан тӀехь, валахь оцу имамна, цуьнан хьокъехь суннат ду, أن يأتي به بصيغة الجمع, хӀинца хӀара къунута, хӀара махди, жамӀ дамираш ялош: اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت, бохуш, я АллахӀ, тхо нисде ахь, айхьа нисбинчаьрца, ахь тхо могуш-маьрша дита, айхьа могуш-маьрша битинчаьрца, бохуш, иштта, тӀаккха множественном числе ялор ю цо, боху цигахь долуш долу и дешнаш. قال الترمذي, аьлла: هذا حديث حسن, хӀара хьасан, дика хьадис ду, аьлла. وقال, цо аьлла: ولا نعرف عن النبي صلى الله عليه وسلم, тхуна ца довзу пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьадеана, في القنوت, къунут дешарехь, في الوتر, витр ламазехь, شيئا, хӀума, أحسن منه, хӀокхул хаза а долуш, хӀара дешнаш хаза ду боху, уггаре гӀолехь дерш хазнаш хӀорш ду боху. وعند أبي داود гергахь ду, أن أبي بن كعب, КаӀб кӀант Убай хилар, رضي الله عنه, أمهم, царна имамалла дина. يعني في رمضان, кху цунах луш дерг мархий баттахь. وكان, тӀаккха и Убай вара, يقنت في النصف الأخير من رمضان, Рамадан беттан шозлагӀчу декъехь. Аха, шозлагӀчу декъехь къунут доьшуш хуьлура иза, витрал тӀехь боху цо. وروى الحاكم, дийцина, عن أبي هريرة رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان, пайхамар вара аьлла, إذا رفع رأسه من الركوع في صلاة الصبح, ша шен корта хьалаойбича, ша хьаланисвелча рукуӀера Ӏуьйра ламаз тӀехь, في الركعة الثانية, шозлагӀчу ракаӀатехь. رفع يديه, цо шен ши куьг хьалаойбар, يدعو بهذا الدعاء, ша доӀа а деш, тӀаккха Деле ша деха а доьхуш, хӀокху доӀийца аьлла. اللهم اهدني فيمن هديت аьлла. واستحب العلماء, Ӏелам наха иштта дича дика хир ду аьлла, иштта мустахьаб лерина, тӀаккха желательно лерина бохург ду кхин. أن يزاد فيه, сов даьккхина, оцу къунутегахь сов даьккхича, хаза хир ду аьлла. فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك اللهم ربنا ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. للأخبار الصحيحة في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الدعاء والذكر. فلك الحمد, маьӀна хӀун ду? فلك الحمد, хьуна бу хастам, хӀай Дела, على ما قضيت, ахьа йинчу кхелана, тӀаккха хьуна хастам бу хьуна. نستغفرك اللهم, я АллахӀ, хьоьга гечдар доьху оха. ربنا, хӀай тхан Дела, ونتوب إليك, тоба дина хьоьга дерза а доьрзу тхо. وصلى الله, АллахӀа къинхетам бойла, على سيدنا, вай элах, Мухьаммадах, على سيدنا محمد, Мухьаммадах, صلى الله عليه وسلم. النبي, ша пайхамар хилла волу, الأمي, ша умми хилла волу, дешар ца довзуш. Дешар бохург язда а, деша а ца хууш бохург маьӀна ду-кх цуьнан. ТӀаккха وعلى آله, тӀаккха деша бохург ду, дӀаяздина долуш долу йоза тӀера ву иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала шена тӀедоссийнарг доьшуш хилла, وعلى آله, цуьнан доьзалшха а, وصحبه, цуьнан асхьабашха а, وسلم, Делера маршалла хуьлийла цунна. ТӀаккха Ӏелам наха а хӀара иштта дича дика хир ду, хаза хир ду аьлла, лерина боху цо. للأخبار الصحيحة, сахьихь долуш долу, иштта пайхамарах хьадехкина долуш долу, ахбари, хьадисаш долун дела, في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна салават дилларехь. Цуьнан хьокъехь, بعد الدعاء, доӀа динчул тӀаьхьа а, والذكر, Дела хьахийнчул тӀаьхьа а аьлла. Мугънил Мухьтаж чуьра ду хӀара кхо, хьабохуш дерг хьалхара мужаллад, 166-чу патар чохь. ويسن, суннат ду, أن يرفع يديه, шен ши куьг цо хьалаайбар, أثناء هذا القنوت, хӀара къунут ша доьшучу хенан чохь. ويجعل بطنهما لجهة السماء, оцу шен шина куьйга кера юккъаш стигала агӀор хьалаерзийна а йолуш боху цо. ХӀокху меттичигахь, тӀаккха ламаза суннаташ, оцу суннаташ хьа абӀазаш, хӀайъаташ ду элира-кх вай. И абӀазаш тоху меттигашкахь чекхдевлий, вай хӀинца дисина хӀайъаташ ду, куьцаш ду, тӀаккха уьш ша Дала мукъалахь вай дийна дисахь, тӀедогӀучу дарсехь Дала мукъалахь дӀадоьшур ду вай. Дала тавфикъ лойла, Дала къинхетам бойла. Дала вайна хиъначуьнца Ӏамал ян тавфикъ лойла вайна. Дала вай Шена герга дуьгун долу, пайдехь долу Ӏилма Ӏамадойла вайна. Дала Шен къинхетам бойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.